Oke, tadi aku bakal ganti suara. Kalian tentuin boleh nggak sih suara yang ini tuh bagus gak? Ya, oke, aku ganti suara dulu ya. Guys, gue mau ganti suara bagus gak suara nih? So, try and oke, gue ganti suara seperti biasa tuh. Dah guys, bagus gak suara yang tadi tuh? Maaf ya kalau nggak kedengaran, soalnya juga ini lagi di toko jadi nggak boleh ribut-ribut gitu. Dan ini juga mau ngirim barang guys. Oke, sekian begitu aja, dan kalian setujuin ya itu bagus nggak? Oke, aku bakal ulangin tapi beda perkataan. Hey guys, I mau cocok yang man. Oke, itu aja ya, bye bye.